ຂົ້າໝໍ້ໜຶ່ງເນາະ ໃສ່ເຂົ້າປະມານ 5 cup. So one pot of the steamed rice. This is ground pork, 1 pound. ເຂົ້າໝໍ້ໜຶ່ງໃສ່ໝູບົດປະມານ 1 ພາວເຄິ່ງ ປະມານພາວເຄິ່ງນີ້ແຫຼະ. ເອົາເທໃສ່ເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ chicken bouillon ໃສ່ຂະໜໍໄກ່ ໃສ່ຂະໜໍໄກ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳຕານບ່ວງໜຶ່ງ. ເຮົາຊິບໍ່ໃສ່ຫຼາຍເນາະ ມັນຊິໄໝ້ເວລາທອດ. Sugar and then salt, like a whole full teaspoon of salt, but I put a little bit more. And then fish sauce. You don't need to put fish sauce, but I like it, so I put a little bit to get flavor. ຂ້ອຍມັກນ້ຳປາ ຂ້ອຍກໍເອົານ້ຳປາໃສ່ເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ໄຂ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ one egg. If we put too much egg, it's gonna be bubble. And then I put a little bit of oil, so you can use any kind of oil. And then fresh garlic, squeeze it a little bit. And this is ພິກແກງ red curry paste. ໝາກເຜັດໜ້າເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ເອົາໃສ່ເລີຍ. ຄັນເຮົາບໍ່ຢາກຊື້ ເຮົາຕຳເອງກໍໄດ້ ມັນກໍມີສູດວິທີຕຳເຄື່ອງແກງເນາະ. ນີ້ແມ່ນ garlic powder ກະທຽມຜົງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມີກະທຽມສົດໆ ຕຳໃສ່ກໍບໍ່ໃສ່ອັນນີ້ກໍໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນໝາກເຜັດຜົງ ໝາກເຜັດປາປຣິກາເນາະ. ມັນຊິບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຜັດ ແຕ່ວ່າສີມັນຈະງາມ. ໃບຂີ້ຫູດຫັ້ນຝອຍ kaffir lime leaf. And then coconut. It's like, it's not a shred one, but you can get this from Asian store, Lao store. You can get the shred one, or you can get this one, like the package I saw. And then you just keep stirring, but it's still hot. So I wait for a little bit until it's cool down. Now I can use my hand to mix it. ຖ້າໃຫ້ມັນເຂົ້າເຢັນແດ່ຈັກໜ່ອຍເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍມາຊາວມາຄົນ ເພາະຊັ້ນມັນຊິຮ້ອນມື. ມັນເຢັນແລ້ວກະມາຊາວ ຊາວແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິເລີ່ມປັ້ນເລີຍບາດນີ້. ເອົາໄປປັ້ນ ປັ້ນເປັນກ້ອນເປັນກ້ອນ. And then we gonna squeeze it, make it like a ball, and then it's ready to deep fry. ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ຂ້ອຍຄົນມັນທົ່ວໆແລ້ວ ເຂົ້າ ບັກພ້າວ ເຄື່ອງປຸງເຂົ້າກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກະຊິມາເລີ່ມຈັບເປັນກ້ອນແລ້ວບາດນີ້. After I mix all ingredient, everything together, I'm gonna mix it like a ball, like when you make snowball, you know. It's easy, but make sure you, like, squeeze it, make it tight ball, so when you deep fry, it will not separate or be apart, like that big. It's bigger than the tennis ball. Or you can make, like, same size as a golf ball, but it's gonna take too much time, you know. So I make it, like, a little bit bigger than tennis ball, and the kaffir lime leaf is kinda hanging out, so I'm just stick it inside. And then it's ready to deep fry, just like that. Make sure it's tight. I'll show another one. So make it like that. It's like a rice ball. And then squeeze it tight so it will be not fall apart. ເວລາເຮົາເຮັດປັ້ນເຂົ້າເນາະ ປັ້ນແໜ້ນໆ ປັ້ນມັນແໜ້ນໆ ນຽງໄປປັ້ນໄປໃຫ້ມັນແໜ້ນໆ ເວລາເຮົາທອດນະ ມັນກະຊິບໍ່ເຮັດໃຫ້ເຂົ້າມັນແຕກອອກຈາກກັນ ທອດມັນກະຊິທອດງາມ. ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຕຽມເອົາໄປທອດໄດ້ເລີຍ ບໍ່ຍາກ ເຮັດງ່າຍໆ ໃຜກະເຮັດກິນໄດ້. ເຂົ້າເຈົ້າປະສົມກັບນ້ຳ. This is rice flour and water and baking powder to make it. So I'm not gonna put egg 'cause I watching some channel, they said the egg is not gonna make it crispy, it's gonna make it soft. So just the rice flour like this, it'll make it crispy for long. ນະ ຈຸ່ມແປ້ງໃສ່ເນາະ ມີແປ້ງເຂົ້າເຈົ້າ ນ້ຳ ແລ້ວກະເອົາເກືອໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະ baking powder ໃສ່ teaspoon ເນາະ ແປວ່າແປ້ງເຂົ້າເຈົ້າຖົງໜຶ່ງໃສ່ baking powder 1 teaspoon ມິກກັນໄວ້. ເຮົາຢາກທອດຫຍັງກະທອດໂລດບາດນັ້ນ ກອບ ກອບ ແລ້ວກະຖືກກວ່າແປ້ງໂກກິ. ເຮົາຢາກໃສ່ garlic powder ຢາກໃສ່ what is it ອີ່ຫຍັງ black pepper ນະ ທີ່ວ່າເຂົາເຮັດເປັນແປ້ງທອດກອບ ລົດໝູ ກະທຽມ ພິກໄທ ອີ່ຫຍັງກະແລ້ວແຕ່ ເຮົາກະໃສ່ນະ. ເຂົ້າໝໍ້ໜຶ່ງເນາະ ທອດສອງເທື່ອ. ເອົາລົງແລ້ວກະຄົນມັນເນາະ. ລູກຊາຍກະຊິຕຽມມາຍາດໂຟນກັບຂ້ອຍລະ. See, that's my son. He wanna play with my phone. I hope everybody subscribe me more so I can make some more video and I can buy a new phone or new camera, whatever. He's crying to get my phone. ອັນນີ້ເນາະ ໂຕນີ້ແມ່ນທອດແລ້ວລະ ສີດຳໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເວລາເຮົາເອົາໄປຄົນກະຊິພໍດີ. Thank you for watching. Please like, share, subscribe. ຂໍຂອບໃຈສຳລັບການກົດຕິດຕາມ, ກົດໄລ, ກົດແຊ, ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈຄົນໄກບ້ານ. ພົບກັບວິທີການປຸງແໜມໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ. ບາຍບາຍ.